Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan, Moria, japa pe kam ringan, salam sehat, salam sukacita man banta kerinana. Sope ras kita ngaloken suplemen PA Moria guna tanggal 24 seh 30 Mei, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si dem alu keleng ate, i bas paksa enda ate kami ras-ras ngaloken kataNdu i bas bahan PA Moria kami. Tuhan memberkati, Kesah Si Badia ngajari kami, pepanken kataNdu man kami, terlebih ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap guna dengkehken kataNdu, i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Matius 3 ayat 13 seh 17, bagenda firman Tuhan. Yesus iperidiken. Paksa e reh Yesus Galilea nari ku Lau Jordan, dahina Johanes peridiken. Jenari pindona gelah Johanes mperidiken ia. Tapi Johanes peridiken la nggit mperidiken nina, "Aku nge aturna iperidikenndu, enda kam ka ngadap man bangku." Ngaloi Yesus nina, "Labo dalih, sabap alu bage sidalanken kai si ngena ate Dibata." E maka Johanes pe setuju mperidiken Yesus. Kenca Yesus iperidikenna, ndarat ia i bas lau nari. Rempet talang langit janah idahna Kesah Dibata nusur bagi nderpati ku babona. Jenari terbegi sora i Surga nari ngatakenca nina, "Enda me AnakKu si Kukelengi, Ia me si ngena ateKu." Terjeng-jeng ngenca pengogenta alu tema Dibata si Telu Sada tujun, gelah Moria nandai Dibata si Telu Sada, ras nulisken pengangkanta kerna Dibata si Telu Sada kenca dung ceramah enda. Ras enda merupaken bagian i bas Dibata si Telu Sada. Kekelengen ni Tuhan, pengajaren kiniteken Kristen kerna Dibata si Telu Sada, Allah Tritunggal, enggo rusur sibahas tiap tahun. Tentu maksudna gelah reh bagesna pengangkanta kerna doktrin enda. Amin pe situhuna adi ngerana kita kerna Dibata ras karya-karyana tengah-tengah doni enda, perlu lebe sisedari keterbatasenta selaku kita manusia tinepa Dibata. Rasul Paulus i bas Roma 11 ayat 33 ngatakenca, "O alangkah dalamnya kekayaan hikmat dan pengetahuan Allah! Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusan-Nya, dan sungguh tak terselami jalan-jalan-Nya." Enda lebe si harus ialoken kita, maka gegeh ras kengasupenta terbatas guna kita banci ngantusi Dibata, khususna i bas kita erlajar kerna Dibata si Telu Sada, Allah Tritunggal, ntah pe doktrin Trinitas. Kekelengen ni Tuhan, si man ogenta sendah lit i teruh judul perikop Yesus iperidiken, si secara garis besar nuriken kerna peridin man Yesus si ilakoken Johanes Peridiken. Janah peridin e penegasen kerna identitas Yesus sebagai Anak Dibata. Turi-turin kerna Yesus iperidiken enda lit i bas Injil si deban, Markus 1 ayat 9 seh 11, ras Lukas 3 ayat 21 seh 22. Johanes Peridiken e me sekalak persuruhen Dibata si nikapken dalan man Mesias. I bas rangka nikapken dalan man Mesias e, pesehna berita i bas Dibata nari kerna pertobaten janah iperidina kerina kalak si tek nandangi berita e ras ngakuken dosa-dosana. Arah tugas tanggung jawab si ibereken Dibata man Johanes Peridiken enda, jelas maka si peridikenna e me kerina kalak si ngakuken dosa-dosana ras ertobat, ya, yang jera. Tapi i bas si man ogenta sendah Yesus si peridiken Johanes Peridiken. Kai ngantusenna? Si pemena lebe i bas ayat 14, jelas tersirat Johanes Peridiken ngakuken maka Yesus e me Mesias. Banci kataken maka peridin Yesus e me pengakun Johanes Peridiken kerna kemesiasen Yesus. Si peduaken i bas ayat 15 ngaloi Yesus nina, "Sidalanken kai si ngena ate Dibata." I bas terjemahan bahasa Indonesia nina, "Melakukan semua yang dikehendaki Allah." Kehendak Allah, dikaiosune i bas bahasa Yunanina. Artina suatu cara hidup yang sesuai dengan kehendak Allah. Yesus mereken contoh nggeluh sue ras peraten Dibata, e me peteruk dirina i lebe-lebe Johanes Peridiken, guna iperidiken sebagai langkah awal ibenakenna misina i tengah-tengah doni enda. Si peteluken langkah awal misina i tengah-tengah doni enda, ibenakenna alu mpetabisen Yesus sebagai Kristus yang diurapi oleh Roh Kudus, Mesias, Juru Selamat, Anak Dibata, kekelengen Dibata. Penegasen kerna keilahian Yesus, Dibata si jadi manusia reh ku doni guna maba keselamaten holistik. Ia nge si harus siikutken bagi si iberitaken Yohanes Peridiken. Sekali nari, peridin Yesus labo seri ras peridin kalak perdosa. Peridin Yesus e me tanda ibenakenna pelayanenna tengah-tengah bangsa Israel. Pengakun maka tuhu Ia Mesias, Anak Dibata, bahkan Dibata si nusur ku doni enda. Si jadi fokus i bas peantas enda e me ayat 16 seh 17, kenca Yesus iperidiken. Rempet talang langit janah idahna Kesah Dibata nusur bagi nderpati ku babona. Jenari terbegi sora i Surga nari ngatakenca nina, "Enda me AnakKu si Kukelengi, Ia me si ngena ateKu." Ayat-ayat enda ncidahkenca Dibata si telu sada. Lit sora i Surga nari, e me sora Dibata Bapa. Lit Yesus Kristus si peridiken. Bage pe lit Kesah Si Badia si nusur bagi nderpati. Secara khusus kerna identitas Yesus sebagai Anak Dibata, e Dibata sendiri si merekenca, labo manusia. Janah Kesah Si Badia nusur sebagai tanda kuasa si ibereken Dibata man AnakNa, sope lenga Ia berkarya tengah-tengah doni enda. Dibata Bapa, Yesus Kristus, Anak Dibata, ras Kesah Si Badia tuhu-tuhu berperan i bas penciptaan doni enda. Karya penyelamaten arah kematen, kekeken ras kenangkihen Yesus ku Surga. Pajekna gereja arah nusurna Kesah Si Badia seh ku kedungen doni enda. Arah ogenta sendah teridah si telu pribadi si berbeda tapi sada ngenca Dibata si sembah kita. Kekelengen ni Tuhan, Allah Tritunggal, Trinitas, ntah pe Dibata si telu sada, e me istilah i bas rangka pengajaren kiniteken, ntah pe doktrin. Adi sidarami bas Pustaka Si Badia, la lit istilah-istilah ndai, tapi turiken lit karya Dibata Bapa, Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Pernyataan Dibata si berbeda enda harus iajarken, aminna pe situhuna la terantusi logika, sebab enda berkaiten ras misteri ilahi si hanya banci iantusi arah kinitekenta nari. Sejarah ncidahkenca polemik kerna pengajaren Trinitas enda. Benaken alu litna istilah Trinitas si ibahan Tertullianus, sekalak teolog Latin i bas abad peteluken nari. Seh asa genduari melala denga pengajaren-pengajaren si papak kerna Trinitas enda. Pengakun Iman Rasuli bage pe Pengakuan Iman Nisea Konstantinopel si pakeken bas liturgi GBKP e me bukti sejarah perjuangan gereja i bas melawan ajaran-ajaran si papak kerna Dibata si telu sada. GBKP enggo erbahan rumusen pengajaren kerna Dibata si telu sada i bas buku Konfesi GBKP bage pe buku Katekisasi GBKP. Tugasta kerina perpulungen, khususna kita kerina Moria, guna mpelajari alu tutus doktrin Trinitas enda, gelah banci tuhu-tuhu sipahami alu penampat i bas Kesah Si Badia nari. E maka sibahanlah program-program pengajaren si khusus mpelajari kerna Dibata si telu sada enda. Si tujunna labo terjeng gelah nambahi pemeteh saja, tapi guna melawan ajaran-ajaran papak si genduari semakin berkembang bas dunia maya, ntah pe bas media sosialta. Adi la lit pemetehta si benar kerna ajaran Trinitas, enggo pasti kita terbawa arus pengajaran si sesat, si la sue ras Pustaka Si Badia. Maka i bas kesempaten enda, ibahan kami piga-piga ilustrasi kerna Dibata si telu sada. Amin pe perlu lebe sisedari maka ilustrasi kai pe si bahan manusia la banci menjelaskan secara lengkap misteri Dibata. Sada lebe tiga nada berbeda, do, mi, sol, menjadi satu harmoni. Satu api menghasilkan nyala, cahaya, dan juga panas. Tiga dimensi, ingatan, pengertian, kehendak, dalam satu jiwa. H2O dapat terwujud dalam tiga bentuk, cairan, es, uap. Satu ruang terdiri dari panjang, lebar, dan tinggi. Kasih membutuhkan tiga unsur, kasih itu sendiri, yang mengasihi, yang dikasihi. Ras melala denga ilustrasi si deban. Maka ertoto kita gelah pengasup Dibata kita ngantusi pengajaren Dibata si telu sada. Janah si pentingna kal enggo nge sigejapken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Sabap guna ngkelengi doni enda nge Dibata reh i bas Dibata si nepa doni enda, Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas Kesah Si Badia nampati kami ngantusi bahan PA Moria enda. Terbatas kami, tapi gegeh kuasa Tuhan la terbatas nampati kami. Maka alu bage reh tangkasna penandai kami kerna Kam, Tuhan. Kerna Dibata Trinitas, Dibata Tritunggal, Dibata si telu sada. Ras si paling penting adalah nggeluh tetap kami i bas keleng ate Tuhan si tetap nemani kami. Bujur Bapa si ni Surga, i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.